saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 3:30 sya wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ mbee nĩ ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kũvũthĩĩsya ngwatanĩo ya Akamba na Rigathi Gachagua. Amwe ma atongoi kuma Ũkamba kũkathĩĩa ĩtambya ya Mũsumbĩ Ruto ya kũvyaĩa ithaka wĩw'ano katĩkatĩ wa silikalĩ na kambuni wa Adani. Mũtetei wa haki sya ene nthĩ maũndũnĩ ma kĩũteti Tony Gashoka kwenda silikalĩ yumĩlye ũkũsĩ wa kũvyaĩa itheka mwĩw'ano na Adani. Na ngavana wa Ilovi Johnson Sakaja kũkathĩĩa ngwatanĩo katĩkatĩ wa Mũsumbĩ Ruto na Raila Odinga iweta ta yaĩlĩtye ũthũkũmi kauntinĩ yake. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi silikalĩnĩ nene, Doctor Alfred Mutua, nĩwavũthĩĩsya vanene Akamba ala mekwenda kũseũvya ngwatanĩo na ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Aiweta Gachagua e nza wa silikalĩ na ndeĩsa ũtethya Mũkamba, na ĩngĩ aimũkonany'a na kwĩthĩwa anaĩ kĩsiĩi kya maendeeo kũlika Ũkamba kwa kĩla waweta kana Gachagua anawetaa Ũkamba ndwaakwata mbau silikalĩ ya Ruto ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũvĩtu. Mutua aneena kĩĩ kavindanĩ kala wavika kĩmanyĩsyonĩ kya Mũlango Technical and Vocational Training kũthũima ĩseso ya kwosa amũika 1000 kuma Kitui kũthi kũthũkũma nthĩ sya nza, vala waumbũlaa kwĩsĩla kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap. Nĩwe ũnakuthũie Gachagua kuma silikalĩnĩ, na Akamba nĩmaĩle kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto nĩ kana matetheke ĩvindanĩ yĩĩ wĩ nthĩnĩ. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi silikalĩ nene, Doctor Alfred Mutua, nĩwamina ndambũka yake ya kwosa amũika ala me na motw'ĩka kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, no kana kũthi kũthũkũma nthĩ sya mũingo. Mutua aineena ĩtina wa kũthũima ĩseso ĩna ĩla yatwaĩwe kĩmanyĩsyonĩ kya kĩũvundi kya Mũlango Technical, Kĩtui kya Katĩ, nĩwamenda Akamba kũkwata mbau silikalĩ ya oyu, no kana kũkwata maendeeo. Aivũthĩĩsya ateti kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala mekwenda kũseũvya ngwatanĩo na ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua, vala waweta kana Gachagua ndeĩsa ũtethya Mũkamba kwa oyu nũndũ e nza wa silikalĩ. Ruto kuma asumbĩka, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Nũndũ anakilasya atũmana mũvango wĩkũ wa kĩw'ũ nĩ kana ũke kũsisya, mũvango wa lelũ ũke kũsisya, ũla ũnaĩ vo ta deputy wake Gachagua ayũngamya ayasya Akamba mayakũna kula, yolwe ya mũtwawa kũndũ kũngĩ. Yĩthwa vai kĩndũ kũkũvungwa vau. Tũneeyũmbany'a na andũ manambĩaa Mutua nĩwe ũnoombanisye kyama kyaku kya Maendeleo Chap Chap kuma Gachagua. Ĩĩ, ninyie namũkuthũie. Nũndũ nũna vata mbaĩ ya Mũkamba. Na yu vala umaalile, o na vala wĩkiw'e nza, nde nthĩnĩ wa compound, e kũũya wiĩonĩ nza vyũ, e kũũya kĩthekanĩ, nekinĩ, vate kĩndũ. Vai kĩndũ Gachagua ũtonya ũnenga mbaĩ ya Mũkamba. Nde silikalĩnĩ na wĩ vandũ wendete. Mutua nĩwaweta kana kwĩsĩla kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap no nakuthũlile Gachagua kuma silikalĩnĩ ya William Ruto, kwa kĩla waweta kana Gachagua anaĩ kĩsiĩi kĩnene kya maendeeo Ũkamba, emũkonany'a kwĩthĩa anawetaa kana Ũkamba ndwakwata mbau silikalĩ ya William Ruto ĩvindanĩ ya ũnyuvani mũvĩtu. Myaka ĩno ĩngĩ kĩũteti yũkĩte nĩ ya William Ruto, nĩwe wĩ na mali. Na Raila nĩ mũĩ. Raila nĩwe politician ũla mũĩ Kenya vyũ, na ndatiwa nza. Ĩvinda ya Kibaki eevanga aasya andũ make maikomana nza, alika silikalĩnĩ. Yes. Tiw'o? Eevanga ĩvinda ya Uhuru ooka eeka handshake, alika silikalĩnĩ. Ekala vaya nza asya, "Aiye, aiye, vaa ve Ruto nĩwe ve nyama. Myaka ĩngĩ ĩte ve nyama." Ooka, alika silikalĩnĩ, andũ make mawe nyama. Na yu nĩkũlya mbaĩ ya Mũkamba ĩndĩ, atongoi ma Akamba ĩ, na mũno mũno atongoi ma makanisa. Ndyĩsĩ kana nĩmũũtwĩta, kana nĩmũũneenea amwe maitũ, kana nĩmũũvoya. Nũndũ nĩw'ie ũmwe witũ ayasya ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩ, yĩkekale vaya nza weũnĩ na Gachagua ũte kĩndũ na kũnenga ngilasi ya kĩw'ũ. Yu mbaĩ ya Mũkamba ĩthi kwĩkala vaya na Gachagua ĩ, myaka ĩtatũ ĩya kyaũ? Raila aũvĩtu, aisye we ndathi kwĩkala vaya weũnĩ, ekala vaa ve nyama. O na nĩmũkwona andũ angĩ anene mayũka vaa kwa Ruto yu. Nũndũ Nũndũ nĩmesĩ kana andũ mayĩsaa nzeve, andũ mayĩsaa siasa, andũ maĩsaa maendeeo. Mutua nĩwaweta kana amũika 1000 kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala mena maũtw'ĩka kĩvathũkany'o nĩmo mena ĩvuso ya kũthi kũthũkũma nthĩ sya nza, ĩndĩ vena mĩtalatala ĩla yaĩle kũatĩĩwa kwĩ vo kũvanga mathangũ moo kwĩanana na ũtũĩka ũla menaw'o vamwe na syĩndũ ila syendekanaa mũndũ ayumaalũka nza. Huu ni mpango ambao leo utakuwa interviewed, waangalie document zako, wakikupatia hii karatasi ya pink ambayo inaandikwa jina lako na nini, it should tell you kazi unapata wapi na ujue unaenda wapi. Kwa sababu hiyo ndio kazi, hiyo inaitwa provisional job offer. Kumaanisha ya kwamba for now umepita stage one, stage two si interview ingine, stage two kwa most of these work, kazi ambazo ziko hapa ni sasa kwenda kufanya what is needed. Kufanya medical, medical wanaangalia kama uko na infectious diseases, wanaangalia kama unavuta bangi na kunywa madawa ya kulevya. Kwa hivyo kama ulikuwa unavuta bangi, hiyo yako imezama, sababu itaonekana hakuna maziwa, inaingia kwa damu hiyo. Si ni kweli? Sababu hii kazi, hakuna mtu Jerumani hataki mtu wa madawa ya kulevya. Unaweza pata kazi mzuri hapa ya 300,000, 300,000, lakini medical ufail kwa sababu ya kuvuta bangi. Ati kwa nenge wani, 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 wani. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla wathokewa nĩ Mutua ovisinĩ kwake, nĩwakwata mbau ĩseso yĩĩ ĩweta kana nĩũtethya amũika kauntinĩ ya Kitui. Nĩwasya myanya ya mawĩa ĩla ĩtengewe Kitui nĩ 1000, lakini tũendee, nũndũ ĩno no phase one, ikavika 20,000. Kwa ũu nĩtũũmũtũngĩa mũvea mũno nĩ kwĩthĩa ũkie, na twĩtũngĩa mũsumbĩ wa nthĩ ĩno mũvea nũndũ eethũkũma ungu wake, na andũ mekwa nesa no malĩte kwasya na asanda. Alex Nganga, MCA wa Mĩambanĩ, nake ũla evikĩte mũlango nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ nĩwaweta kana Mutua ena kĩeleelo kĩseo kya kũthũkũma Mũkamba, na Akamba nĩmaĩle kũmũsisya ĩvindanĩ yĩĩ wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto. Nĩtũkũtũngĩa mũvea. Kĩngĩ ndonya ũkũtavya nĩ kana twĩ vata naku. Twĩ vata naku na andũ ma Kitui twĩ vata naku nũndũ tũkilasya ũtwathi syesĩla kũla, syesĩla kũla, twĩkwĩthĩwa silikalĩnĩ nzĩnĩ. Kwoou, o naitũ nĩtũkwenda ũtũvange wĩse ĩthĩa tũkethĩaa silikalĩnĩ nzĩnĩ wĩ weka. We don't want you to be lonely in that government. Tunataka pia tuingie kwa hiyo serikali. Kwa sababu ile serikali iko, ndio serikali ile iko na matunda. You are the senior most Kamba in the government today. You are the senior most Kamba in the government today. We are looking upon you for all our needs in development, in employment, in education, so that our people from the Kamba community can benefit from your good work. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Kinongo nĩwakũlya ngalĩko ya executive kauntinĩ ya Kitui kũmũnenga ndaĩa o ũndũ ũmwe na mbunge ya Kitui. Aineena kĩsionĩ kya Mũmbũnĩ, wodinĩ ya Mĩgwanĩ, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, Kinengo nĩwaweta ta wĩthĩĩtwe ayonw'a ndaĩa mbũthũ, kĩndũ kĩla ũkũweta kana ndongoi syaĩle ũnewa ndaĩa vala ĩngĩ watũla mũtĩ Ngavana wa kaunti ya Kitui Julius Makau Malombe kwa kwĩthĩwa ateũthũkũma ene nthĩ ũndũ vaĩle ekwatĩtye kũtũngwa ĩngĩ kĩvĩlanĩ, aiweta kana ĩvinda yake ya ũtongoi yĩĩthĩwa yathela. Lina Mũsangi na maũvoo aa. Ithyĩ twĩ anini, matũnenge ndaĩa. Ndaĩa nalea kũnengwa nĩ ngwĩyose. Onenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya Kitui Harrison Maluki kya ũtũnga mũvea, spika ũũ wa mbunge ya Kitui nĩwaweta kana amemba ma mbunge ĩĩ me mũsitalĩnĩ wa mbee kũtetea maendeeo kauntinĩ ĩĩ. Ũtau ũkũlya ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe anĩsye mawatho ala aumisye kwĩ ene nthĩ. Yĩngĩ othingĩlĩĩla kana ngavana e kĩvĩlanĩ kwa ĩvinda ya mwisho kwĩanana na katiba ka nthĩ ĩĩ. Katiba ka Kenya, Article 180, sub-article 7, yasya ũngavana wĩthĩwa kwa tamu ilĩ. Ve vandũ kasya consecutive. Ve tamu ĩngĩ, ĩĩ nĩmyo yake ya mwisyo. Ngewa ĩĩ mwinie kũmwĩa syo ũvũngũ atĩ kwĩla kuna no ũvũngũ. Myaka Ngai amũningie ĩtano, ĩĩ ngavana amĩtũmĩe nesa. Ndakanzĩe kwasya, kĩĩ ngakũna nasyoka ĩngĩ, aiye, tamu yake no ĩĩ ya mwisyo. Side sya Mĩambanĩ, Mũseve, isile Kamandĩo, isile vano Kalũũ, ĩkuthũkĩle vaa Nzatanĩ, ĩvĩte vaa Nzalũnĩ, na ĩvĩte vaa Mũmbũnĩ, mbika Mwingĩ. Ngavana, vaa twĩ mĩw'anĩ. Lelũ ũsu wĩvo kana ndwĩvo, tũtavye ũkweli. Na vena kuna, ũmĩka oyu kana ũkotwĩe, kana ndũkamĩka. Na ũsu nĩw'o ũkweli. Ngavana nĩwathanie earth dams na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Syĩndũ isu ngavana, ĩthĩa ndũtonya, ũkavaa mĩw'anĩ, ĩ andũ ma mĩw'anĩ kĩĩ ndũtonya, ndũkamee ũkeka 2027, vena kuna, twĩke oyu. Kwa kĩla kĩkwoneka ta ngusanĩsyo katĩ wa mbunge ĩĩ na ũvonge wa executive, Kinengo nĩwatũla mũtĩ ũtongoi ũũ wa ngavana Malombe, vala ĩngĩ wathuthya mũika maikatũmĩke naĩ kũvũa atongoi. Ĩngĩ na mũika, tũikatũmĩke naĩ kwanzĩa kũvũana ithyĩ kwa ithyĩ. Ngavana wa Kitui ũyu ena myaka 72, nyie nĩ na myaka 33, engũlĩla myaka 39, no atw'ĩke tata kana ũmau. Na yu andũ a mũika angĩ ala twĩ ma nzukĩ ĩmwe makwanzĩa kũtũmĩka naĩ kũmbũa. No ngama farm, ngwasya me MCA manengwe ndaĩa, ngwĩtwa Kamũndũ. Na ala maũtũmĩka kũmbĩta Kamũndũ nĩ ana mũika. County executive, ma minister, ma chief officer, menda kwĩkĩa mbesa kũndũ kũtaĩle, na ithyĩ twamalũnga makwanza kwa twĩ mathũku, twĩtĩkĩla. Mathĩna ma Kitui nĩmesĩkĩe, nĩ sivitalĩ kwĩ ndawa, malelũ imathũkie, kĩw'ũ kĩĩvo, na yu andũ angĩ menda kwĩkĩa mbesa kũndũ kũtaĩle, twamea kũu kwaĩle makwa twĩ mathũku, kĩu twĩtĩkĩla. Maũndũ makonetye kwakĩa MCAs maovisi mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana no mbaka maovisi aa ma MCAs makwe mũsyĩnĩ wa Kitui kwĩanana na mĩao ya nthĩ ĩĩ. Tũkũlya county executive ĩthĩe na ndaĩa kwa county assembly. Oyu ithyĩ ta county assembly twĩ na mĩvango itũ ya kwakĩa ma MCA maovisi kũla Kitui na vano headquarter ya ward. Na county executive nĩkona kĩu tũkũna. Kĩu malela mana. No twakĩa Mheshimiwa Maluki ovisi vaa mĩw'anĩ, athũkũme andũ ma mĩw'anĩ. Twinie kwosa mbesa mbingĩ, tũkwaka mavolisi, isaa twakei. Tũkwaka mbesa mbingĩ, tũkwanza kwaka sukulu, Matinyani Boys nĩnakiwe. Na MCA nde ovisi. Kĩu twĩtĩkĩla. VA nde na ovisi, ward admin nde na ovisi, sub county nde na ovisi. Kĩu twĩtĩkĩla. MP wa Mwingi West Charles Ngusa Nguna nĩwaweta kana vena vata wa ndongoi kũnewa ndaĩa. Tafadhali, twenda Kitui kitũ kĩ kya mũuo. Na spika ũla twĩsĩ etawa Kinengo Katisya, kana na ateti? Nĩmwĩsĩ vau? Ngavana ũla twĩsĩ oyu nĩ Malombe, kana na ateti? Monthe ivanewe ndaĩa, na mũndũ omanya kana wĩa ũla wathũkũmĩiwe wake ndaĩlĩtwe kũlikĩlĩla wa ũla ũngĩ, kana na ateti? Spika ũũ witũ ndekwatangwa. Ndekwatangwa, twenda atongoesye Kitui County ta spika mpaka 2027. Maũndũ ala angĩ maũka ĩtina. Ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ MP wa Kitui kya Katĩ, Makali wa Mulu. Kwakisha kana makũna wĩa wa assemblies. Na itũ twĩkũna ũla wa executive na ĩkũna ũla wayo. Tũikwenda mwĩmĩlwe ũndũ twamelilwe kwĩ Ilovi. Ithyĩ nĩtwamelilwe Ilovi. Ruto amelilye ambunge atie o anini andũ kũna kelele. Tũikwenda nenyu mũmelwe mũthemba ũsu. Nũndũ mwamelwe mũthemba ũsu, andũ maũmĩa nene nzĩa meva, amwaitũ ameva no maũmĩa. Kuma vaa Mũmbũnĩ wodinĩ ya Mĩw'anĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Atongoi ungu wa ngwatanĩo ya The Akamba Leadership Forum, kana APEX, nĩmakathĩĩa ĩtambya ya mũsumbĩ kũvyaĩa ĩtheka wĩw'ano na kambuni wa Adani nthĩnĩ wa ũneeni wake mũthenyanĩ wa ĩyoo. Atongoi aa matongoew'e nĩ Archbishop Doctor Timothy Ndambuki nĩmendaa silikalĩ ĩlũnge ũthũkũmi maũndũnĩ me kĩvathũkany'o mevo ũiiti, waki wa nyũmba vamwe na kĩsomo, maiweta kana kwa oyu maũndũ maiendeete nesa na nĩvatonyeka ethĩwa atongoi aa mayĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ kũkaema ũkũsĩĩwa maendeeo. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Kumana na kũsesa kwa ũtongoi na ũthũkũmi mũthũku maũndũnĩ me kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, ndongoi sya kĩndĩni nĩsiendee na kũelesya kũema kwĩanĩwa kwoo ũndũ maũndũ amwe matwaĩwe. Ma oyu mĩtũkĩ kumya ũneeni woo nĩ atongoi ungu wa mwavuli wa Akamba Leadership Forum, kana APEX, ala nĩ vamwe na atumĩa ma Akamba, ndongoi sya kanisa, atumĩa ma mbaĩ, katĩ wa angĩ. Matongoew'e nĩ Archbishop Doctor Timothy Ndambuki, nĩmaelesya kana o na kũtw'ĩka mũsumbĩ nĩumĩsye ũneeni wake mũthenyanĩ wa ĩyoo, ve na vata wa kwĩthĩwa na ũtheu wa ũthũkũmi, na mũno mũno maũndũnĩ ma waki wa nyũmba sya thooa wa nthĩ kana affordable housing, ũla meweta nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ ĩsinga ĩnene ethĩwa mwene nthĩ wa nthĩ ndetetheka na nyũmba isu. Ũvoo wa housing twasya nĩwaĩle, lakini ĩkũlyo ĩla ĩnene na atĩĩ, syo syakwa ngya isu ikwĩwa ikamesya nyũmba na ikamea ngya ata? Syĩ na mĩvango myaũ? Nũndũ tũtonya kwaka nyũmba tũkakĩwa athwii, na kĩla ĩvinda tũpromoteaa o athwii, o athwii. Syo ingya ii ikaumya kĩndũ va? Nũndũ i nyũmba ii inenganwe mana. Na ĩndĩ twasya atĩĩ, silikalĩ ĩkale nthĩ, o ũndũ ĩkũsisya maũndũ ma university, ĩsisye ũvoo wa housing, na ĩsisye ala meĩtwe, ala targeted ta beneficiaries, kana nĩmakwata kĩla kĩmaĩlĩte. Ĩngĩ nĩmaelesya kwĩanĩwa kwoo kumana na kũvetangwa kwa kandalasi ya nthĩ ya Kenya na kambuni wa Adani, ĩndĩ makũlya mĩvĩa ĩla ĩngĩ ĩkunĩkĩlwe na kandalasi ila ingĩ ite mbaĩlu ivetangwe. Ĩndĩ no twamba ũtũngĩa mũsumbĩ mũvea na nũndũ wa kwĩka kĩndũ kĩmwe, akũna mũngũ kĩndũ kĩla kĩnaendee na kĩũneeneawa kĩla vandũ, ũvoo wa kũũa airport yitũ na ũla ũkwĩtwa Adani na ũvoo wa Ketraco, syĩndũ isu nĩtwamũũnga mũkono, nũndũ syĩndũ isu iyaaĩkwa na kĩla twĩtaa integrity. Na twakũlya mũsumbĩ na serikali ya Kenya yĩthĩwe yĩ ngũnũ ĩvindanĩ yĩla ĩngĩ yũkĩte, nũndũ syĩndũ ta isu ite na integrity nĩsyo mũmaitha wa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Na kwondũ wa ũu, kĩla tũkwĩta kana dealing yonthe ya ĩla twĩta procurement na public private partnership, twasya syĩkalaa ikunĩkĩlĩtwe kana syĩ na ũtheu. Na kũkonya maũndũ ma ũiiti ala methĩĩtwe me mwĩwa kwa mwene nthĩ kwa ĩvinda yĩasa, nĩmenda walany'o wa SHA ũeke kũsembethw'a na mwene nthĩ kwamba kwĩthukĩĩw'a na kũmanyĩthw'a ĩũlũ wa walany'o ũsu wa SHA. Kĩndũ kĩla kĩngĩ nĩ ũvoo wa ũiiti. Ĩndĩ twasya atĩĩ, process ĩla ĩatĩĩiwe nĩ ndaasa mũno, nĩ ndaasa mũno ya kuma NHIF kwenda SHA. Ndaasa mũno vate kĩtumi. Na andũ aingĩ nĩmaũmĩĩte ĩvinda yĩĩ nũndũ wathi vala ũilyĩ kĩndũ kĩmwe mai na information. Twĩasya serikali ĩtheesye information kĩla mwene nthĩ amanye. Nathi dispensary, nĩnaĩle ũĩva, na nathi health center, nĩkumĩlĩĩla va, vala SHA yĩthũkũmaa. Vandũ va ũu na ĩndĩ ũyĩw'a ĩ disappointed, ũyĩw'a wĩnũke. Kwondũ ũu kĩndũ kĩu nĩtũkunĩkĩile na twasya atĩĩ, maũndũ asu masiw'e, na nĩ kana Mũkenya w'onthe akwate health care services ila syaĩlĩte. Mawoni mena ũlalako nĩmaendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza, ene nthĩ aingĩ mayonany'a kũema kwĩanĩwa kwoo nũndũ maũndũ matwaĩwe mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũtetei wa haki sya ene nthĩ maũndũnĩ ma kĩũteti Tony Gashoka nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto aumĩlye mathangũ ma kwonany'a kana kya w'o ki nũvyaĩie itheka mĩw'ano katĩ wa kambuni wa Adani na ũũngamĩi wa kĩwanza kya ndeke kya JKIA na mũvea wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima Ketraco. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa, Gashoka nĩwathingĩlĩla kana ndevetanga ĩkoani kotinĩ yĩkonetye kĩlĩngĩsĩ kĩĩ kya Adani nginya silikalĩ ĩete ũkũsĩ wa kũvyaĩa ĩtheka kwa mwĩw'ano kana mbĩw'ano ĩsu. Angelina Musee nũkũelesya. Ĩtina wa President William Ruto kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũtangaasa kũũngamw'a kwa ngwatanĩo ya myaka 30 na kambuni wa Adani, na ũla ũnavanĩte kwamantha kĩwanza kya ndeke kya JKIA, o vamwe na kambuni wa mwaki wa Ketraco, yu Tony Gashoka, na ũla nĩ mwanaharakati, nũkũweta kana nde na mũĩkĩĩo na ũneeni ũũ, aiweta kana ũvanĩte kũmavinga ene nthĩ metho, vala yu waweta kana me mwamba na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩmekũvikĩĩa kũvika kotinĩ kũsukumĩĩsya kwona mathangũ ala makwonany'a kana kandalasi ĩĩ nĩvikĩie kũvetangwa. Now, on the 27th of November, this Wednesday, Honorable Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, and myself will proceed to Milimani High Court, where we shall be seeking a formal document by Adani Group and by the government of Kenya to say that they are pulling out of the petition. We are not going to take the word of William Ruto on anything. William Ruto promised this country he would reshuffle his cabinet and returned it. William Ruto promised this country no more taxes in the finance bill of 2024. All the taxes are back through the back door. It is not enough for him to tell Tony Gachoka that I'm withdrawing the Adani matter of the Jomo Kenyatta. I will not withdraw the petition in the High Court without a formal notification that is legally binding upon the government of Kenya that secures the assets and the heritage of the Jomo Kenyatta International Airport. And I'm prepared to go up to the Supreme Court on this matter. Ĩngĩ nũkũweta kana ĩkoani yĩla mathakisye kotinĩ kũleana na kandalasi ĩĩ mayĩvikĩe kũyĩvĩa yatheka nginya yĩla makũvikĩĩa kwona mathangũ ala maĩlĩte aweta kana maleanie na kandalasi ĩĩ tene nĩkwĩthĩwa ndyavikĩe kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte. It is total nonsense for President Ruto to purport to say that he has withdrawn this matter because of new evidence that he has got from the district court in New York. We told him in court, we told him in public that Gautam Adani was a man of unscrupulous character and a man of devious character. And he went into this knowingly. William Ruto has gone against this deal simply to preserve his political future, because we were going to give him a deafening defeat in the High Court, because we were going to ask the question, when did public participation occur? O na wĩ vo, Gachoka nũkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o, o vamwe na ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmasanga na kũkwata ilovia sya kwĩana sya kwamangya kĩwanza kĩu kya JKIA, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana kĩwanza kĩĩ kĩ mokonĩ ma nthĩ ya Kenya. So I have consulted with all the people and the stakeholders in this matter, and very soon we'll be announcing a national initiative to create a infrastructure bond that will be funded by the Kenyan people and friends of Kenya abroad, to be able to raise money ourselves to be able to fund the Jomo Kenyatta International Airport. We are going to raise this money. We did it to do the Kenya Commercial Bank, we did it with KenGen, we did it with Safaricom, and we are going to do it with the Jomo Kenyatta International Airport. All we need is a genuine investor, a major international player like Delta Airlines of the US and others. We can be able to put together as Kenyans a bid that is people owned and people driven to be able to save the Jomo Kenyatta International Airport. We cannot allow to mortgage our history and our future. O na wĩ vo, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya President William Ruto kwa kũthuĩsya ngwatanĩo ĩĩ kavindanĩ kala ene nthĩ ma Kenya mataavikĩĩa kũkonw'a na kwĩthĩwa na public participation, vala ũkũweta kana kĩĩ nĩkyo kĩtumi kyatumie mathakya ĩkoani kotinĩ. While we were prosecuting this matter, we had three issues of objection. We objected to the fact that there was no public participation at all involved in even the award or discussion toward raising money to invest in the Jomo Kenyatta International Airport. Secondly, there was want of public satisfaction because of lack of parliamentary approval. Parliament was kept in the dark about the transaction. And the third issue is that there was nobody competing against Gautam Adani. It was a deal signed in silence and pursued in silence. So we went to the High Court. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngavana wa kaunti Ilovi Johnson Sakaja nĩwalũmĩlya kana kaunti yake yĩna mwanya mũnene wa kwĩana ungu wa ũtongoi wake ĩvindanĩ yĩĩ vena ngwatanĩo ndũmu ya kĩũtongoi katĩkatĩ wa silikalĩ ya kaunti ĩĩ na atongoi anene evo, Mũsumbĩ William Ruto na mũtongoi wa ODM Raila Odinga. Sakaja avikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya wĩki wa masavu na mĩtũmĩĩle ya ilovia sya mwene nthĩ nĩwalũlũmĩĩlya kaunti ya Ilovi yĩna ũtonyi wa kwĩthĩwa na ũthwii wa mbilioni 67, ateo kwa oyu ekasĩte mũno kũĩkĩĩthya nĩwoombany'a koti na ũthwii wa mbilioni 20 kĩla mwaka nĩ kana kũtetheesya kwaĩlya ilovia kana kwaĩlya Ilovi kĩ maendeeo na kĩ ũthũkũmi. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Ngavana Sakaja avikĩte mbee wa nzama ya Seneti ya CPAC kwĩ ũmũnthĩ, nĩwakathĩĩa waĩlu wa kwĩkĩa ũkolany'o w'onthe wa koti mũtandaonĩ, aiweta ũkĩlĩtye ũkolany'o wa koti na ũthwii wa kaunti ya Ilovi mwaka mũvĩtu nginya silingi bilioni 12.8. 2020-21, which is when NMS just took over, was 10. 21-22 was 8.9. Then when we came, 10.5 billion, which was the second highest in the history of devolution in Nairobi. And the last one is 12.8 billion, which in the last few days, we were targeting 13 billion. But the last few days, you remember, that was June. And you know what was happening towards the end of June. The potential of Nairobi is extremely high. What's the figure for the potential? For 67 billion. Yeah, that is according to World Bank, to the CRA. They talk about 67. I think So this is just about 25% of that potential. And I think it is much higher. The target we put, for instance, annually is our own target. You know, when you say we want to do 20 billion, we believe that with measures and everything held constant, we can get to 20 billion. Sakaja nĩwaweta vena ngwatanĩo ndũmu ya silikalĩ Ilovi na ũsumbĩ wa oyu vamwe na ũtongoi wa ũlei vaa kaũntĩnĩ ĩno, na ũthũkũmi wa oyu nĩ mũseo vyũ ũisianĩw'e na silikalĩ syonthe mbĩtu sya kaũntĩ yĩvo ĩla ya NMS. You have other people who you have to talk to. And that is the question I was asking you. I mean, all these good things that you come and tell us here, do you also say them in those other spaces? And what is the sort of reaction? At least I know that one of your friends, my party leader, has taken a position on division of revenue. Yes. All those things you are saying, when you discuss with your party leader, what does he say about your views? The senator for Nairobi, my friend Senator Sifuna, has asked a critical question on the philosophy of devolution of certain individuals in our country. I want to say that never before has the capital gotten support in terms of sitting down together, thinking through the problems. I know that the support Governor Kidero didn't get, Governor Sonko didn't get, possibly didn't ask for, but he didn't get that. But the president has created an atmosphere where we can sit down and say, "Look, we need to sort out the city." If you look at the investment going into the river regeneration project, close to 70 billion shillings has been secured by the national government to support that work, plus what Nairobi Water is going to do. So, yes, the president is in full support of support to the capital. I think he said it as recently as Sunday. I can only speak about that kind of support to Nairobi because I can see it. Ngalama ya mĩsaala ĩwetwa oyu nĩvikie silingi bilioni 18, na ĩweta kaũntĩ ĩĩ yĩna ũtonyi wa kũkolany'a silingi bilioni 67, vala kwa oyu koti mwingĩ Ilovi nĩ kuma kwa myako, vala ĩngĩ Sakaja walũmĩlĩlya nũkũendeea kwaĩlya sekta ila ingĩ na maendeeo CBD nginya kũya ndũanĩ sya Ilovi. All our revenue streams are digitized and making sure there's compliance and convenience. The biggest revenue stream in any city is property taxes. Yeah, globally. Even in Nairobi, it's land rates. I'm happy with my team that we were able first to move to a recent valuation roll. Ĩndĩ o na ũu wĩ vo, seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna nĩwakũlya magavana maeke kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa Senate, aiweta mbunge ya Senate nĩnongamie vanene na silikalĩ sya mĩtiũko kũĩkĩĩthya ina vata silingi bilioni 7 nthĩnĩ wa wany'a imbi wa mbesa sya kaũntĩ ũla nzama vamwe ya ambunge o ũndũ ũmwe na maseneta yĩneew'anie kyumwanĩ kĩĩ kũnenga magavana silingi bilioni 87. In the mediation itself, the members of the National Assembly had proposed a reduction of your, or the county's shareable revenue to below even what you were to receive last year. They had proposed a slash to 380 billion. But for us as a Senate, and this is why, Governor, you need to speak to your colleagues, especially in the COG, we feel like the governors don't appreciate the work that the Senate does. So we are grateful, and I will talk to my colleagues because it is not right to disparage the Senate in its efforts. I believe the Senate has done a great job in pushing for us. Of course, in this mediation, maybe the approach could have been different, but that is crying over spilt milk. Because if the 30 days elapsed without an agreement, then we would go back to 400 billion. It was not for us to have an agreement. It was for those pushing an amendment to have an agreement. You are thinking about hawkers, you are thinking about markets, you are thinking about green bonds, you are thinking about BRT, Namata, water. So you went for the job, you left us here in parliament. We will put you under pressure to perform. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ twambĩte kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩona mũndũ ũkwasya mũtwamwa eka vyũ kwĩkũna kĩthũi, Gachagua, kana Gachagua tuwe wa mũkuthwa nĩ Tom Musyoka kuma Makima Mwea. Na ũngĩ akasya, nye nĩmwĩsĩ Mũtũa e ũvũngũ mwingĩ mũno. Mbee nĩwookie Masinga aetete matinga maingĩ, atwĩa kana nĩwatũetee ma kũtũthũkũma. Ataanĩsya naitũ akasya matinga asu mayaaĩsa kũmona ĩngĩ, na kwoou isu no ndeto sya ũvũngũ, easya etawa Paul Mũnyao. Na ĩndĩ twamba kũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nũvikĩte vandũ ũkona Ngai ta woolilwe nue? Tũlĩa, Ngai akũandĩkĩte kĩtalanĩ kyake. No kana kũkwata wathi ũũ wa kĩtalanĩ wake Veronica Syombua Willy simũnĩ yaku, vinyĩĩa *811*445#, kana ũkũne simũ nambanĩ ĩno, 0702 657 199, na ũivinyĩĩa ĩmwe katatũ, na nũkwata wathi ũũ. Eka kũĩa, kĩtalanĩ kya Ngai wĩ mũandĩke. Ngai akũathime. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeie na kũmanyĩthya kavindanĩ ka mbua yĩendeee ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o Makueni. Silikalĩ wa nthĩ ya Turkey kwĩsĩla ngwatanĩo ya nthĩ ĩsu ĩla ĩsĩkanĩe ta TIKA nĩyakwatĩanĩa na ikundi ya Ahadi Achievers kũya Mbooni nthĩnĩ wa kũvingũa mũlati wa kĩmatukũ aa ũla ũvanĩĩe kũvuĩa mĩtĩ ya kũvanda kana nasarĩ sikayonĩ sya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. Mũlati ũũ wĩkonia ivuĩo sya mĩtĩ ila ikũnyithw'a kwĩsĩla mĩtambo ya sola na yĩna ũtonyi wa kũsyaĩĩthya ũtalo mũnene wa mĩtĩ. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Mtu wa kamera anafanya nini? Wazazi na students wenye tumekaa hapa, wenye tuko grade 3, na wazazi, msupport watoto grade Wavingũwa kũya Ũtunĩnĩ Ũkamba wa Mbooni wĩkonya nasarĩ ya mĩtĩ ĩla ĩkũtũmĩa mĩtambo ya kĩmatukũ aa kũtwaĩĩsya ũng'ithyo ũla wĩsĩkanĩe ta mist irrigation. Nĩ mũvango ũla wambĩĩw'e nĩ ikundi ya ndũanĩ ya Ahadi Achievers na kũkwatwa mbau nĩ mũvea kuma nthĩ ya Turkey ũla wĩsĩkanĩe ta TIKA. Leo pia tumeweza kulaunch community nursery ambayo tunaona hapa, ambayo inatumia teknolojia za kisasa, ambayo ni water harvesting, mambo ya solar pumping, solar water pumping, na pia mambo ya mist irrigation ambayo tumewezesha na washikadau wetu ambao ni TIKA. O ĩngĩ, director wa ikundi yĩĩ ya Ahadi Achievers, Engineer Titus Musyoka, nĩwaelesya kana mĩtĩ ĩla makete kũvanda vaa yĩtetheesya mũno kũkitana na ũalyũku wa nzeve, na ĩngĩ kũete ũkwati kwa amemba na ene nthĩ kuma kĩsionĩ kĩĩ kya Ũtunĩnĩ. Hii miti ambayo tunakuza hapa itaweza kubadilisha maeneo ama itaweza kubadilisha tabia nchi, na tutaweza kuwa na environment ambayo imebadilika na inasaidia kila mtu hapa. Wamama hapa watakuwa na pesa kwa sababu ya kuuza miche, hiyo ni economic empowerment, na kila mtu hapa amepanda miti kwake. Kwa hivyo change imeanza pale nyumbani, alafu inatoka nje. Yasmin Khat nĩ avisa kuma nthĩ ya Turkey mũvĩanĩ wa TIKA. Nĩwaelesya kana mbikĩa ya vau ikundi yĩĩ ya Ahadi Achievers nĩyonanĩtye kwĩtũma nthĩnĩ wa mũvango ũũ woo, na kĩtuminĩ kĩu nĩmamakwatĩte mbau na nĩmekũendeea ũmakwata mbau maũndũnĩ meũkonya kũkitana na ũalyũku wa nzeve. We are very happy. You know, last time, during the implementation period of these smart agricultural appliances here, this area were, like, in dusty and very dry. Now it's green and, like, improved. So it's very happy to see this community nursery is working well and it will be working much more. Nicholas Nzioka nĩ minista mũvĩanĩ wa mũthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni. Nĩwaweta kana mũvango ũũ ũtetheesye mũno kaunti ya Makueni kwongela ũtalo wa mĩtĩ. Tunazingatia mazingira yetu. Currently, sisi tuko na 12.47% tree cover. Tunaazimia kabla ya mwaka wa 2032, tutakuwa tumefika 30%. Ene nthĩ vaa maelesya ũndũ kĩsio kĩĩ kĩendee na ũvĩndũka kwĩsĩla mũradi ũũ na mũvango wa ũvandi wa mĩtĩ. Kulikuwa na forest imejaa vizuri, mvua, huku ilikuwa njaa, kulikuwa na chakula, hata huku kulikuwa na nduma, kwa sababu kwenye kuna forest, nduma hata zinapata nini, shade na inakuja mvua. Kwa hivyo, according to me, hii kutoka wakati huo na sasa kuna tofauti sana. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ ndũkunĩkĩla amwe ma mawoni maku ĩũlũ wa ũneeni wa Doctor Alfred Mutua wa Akamba kũlika silikalĩnĩ. Ve mũndũ ũkũlĩtye ĩkũlyo, eka Akamba, kabila ila ingĩ syĩ silikalĩnĩ syĩtetheka ata syo? Na ĩndĩ ndawetete nĩwe ũũ. Ũngĩ akasya, Mutua nũkwenda kũvalũka vau kwa kĩla ũkũneena, no kĩla Gachagua waneenaa yĩla wavangaa kana silikalĩ ĩno nĩ ya shares, na kyu nĩkyo kĩtumi kĩnene ũnaumiw'e silikalĩnĩ. Akasya kwoou kũkwatana nake ithyĩ twĩ after kũkwata kĩvĩla mwakanĩ wa 2027, Kalonzo atavw'e vaa kĩthyoko nĩvo kwondũ wa kũmũkambeinia. Ayasya etawa Evans kana Sir J. Ũngĩ akasya Mutua nũkwenda, ũsu no watũngĩlĩle ũtũmani wake. Ũngĩ aĩtye, tavya Mutua aanĩwe nĩ kĩla ũkũya, Akamba maendee kũthĩnĩka, eka kũneena maũndũ manene ala, kana aneene maũndũ ala mamũetie Kitui, na nĩtwĩsĩ maũndũ ma e ngavana. Akasya etawa Amis kuma Mwea, Kirinyaga. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku. Katwĩkĩĩle ngithyo vau. Tũikũendea weekend ya kwaĩla na kĩwĩoo kĩseo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.